Vinaka, ni bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni veiqaravi nikua. Levu na vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Donu vinaka. Ni qai yaco mai qo, sa mai kere tale ga na vola ni vakacegu. O cei? Ni resign o Avale. Avale? O Samu Turaga Tani. O Samu Turaga ni bulu. Sa tiko. Io. Sa curu. Iko biliga, biliga, biliga. Biliga me donu. Oi, sa. Vaka ga na susu koli. Ni sa donu vaka dua na ka vei ra koli, dodonu sara ga na buina. Sa mai kerea na nona vakacegu, sa mai resign. Right. Vata tale kina vei Turaga Tovata. O cei? O Samu Digitaki. Rua na timi ni Nailoga qori. Right, keu na qai raica tiko na vica na siga mai qo, sa na kauwai toka sa sega tu na laurai na veiwekani e rua. Right. Ra sa mai kerea tale ga na nodra voli vakacegu. Right. Ena sala ni kakaburaki qo na Viti. Donu vakavinaka, kevaka drau sarasara tiko mai, vanua cava drau sema tiko mai kina, sa vakanuinui vinaka vei kemudrau. Digidigi drau cakava, vuravura qo, vuravura ga ni kena qaravi vinaka na noda vuvale. Ke sa katia tu qori, wananavu. Katia tale tu ga qo ena yasayasa qo, Dredre Ga Mo Cegu, ena koya ga. Cava? Na interview. Auditions. Vica na gone ga vui tiko mai na koro, me ra kau mai. O cava, sa ga vui, sa ga ni tere toto. Kerekere, kerekere. Testaki mada vica na bela. Sega, vaka mo taro cake tiko, vaka mo taro cake tiko, o ratou na lewa tiko na noda tiko. Vaka mo tukuna tiko ni tou ga vui na tuku qo. Sega, vaka me. Kerekere, kerekere, o ya ga vui ga. O sa sega, vaka mo taroga vua. O koya me na solia na veivakadonui. Alright, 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 ni ratou kau mai. Right, mai koro. Ratou mai dua toka na okay. Kakua ni vakaweleweletaka ya. Vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua na Siga Vakarauwai qo. Na Viti FM audition. Rawa ni na gole mai. Keitou gadreva sara tu ga e le lima. Le lima na gone me ra mai veiqaravi ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Ke tiko vei iko na taledi ni dau vosa. Matai ni ka mo kila vinaka na vosa vavalagi. Right. Kei na vosa vakaviti, na vosa vakabau. Rawa ni vakadewataka na itukutuku vavalagi, me vakavititaki. Rawa tale ga ni o dau veiqaravi ena dela ni stage. O dau mamarau, o dau danisi. Se vata vanua. Dau kila na veisemati vata kei na lewe ni vanua. Right, donu vinaka. Ka ga mo cakava, kauta mai na nomu Io, ni o qai yaco ga mai ni Siga Vakarauwai qo, kauta mai na Right. Io, io, io. Right. Lako mada ga mai interview, kevaka o sa mani curu, qai vaqarai kece na ka kece, taroga tiko i ke, o koya na solia tiko na Right. Muri. But na auditions, ena vinakata me rogoci kina na domo. Donu vakavinaka. Ka dau tu qori mai vale, so na gauna ratou cemuri koto mai vale, sa rui koso sara gone qori. Right. Qori kena dau beka na veivakamarautaki. Donu vakavinaka. E dau taleitaka, oi, gone qo sa dau tu mada ga me kau mada ni walewale. Tovolei mada. Tovolei mada. Vosa levu. Right. So vei keda vatu ya na gone vakasama, ka ga ni gunu yaqona. Tovolea mada ga ka ni gunu yaqona qori walewale. Qai mai tunetaki vavinaka. Donu vavinaka. Sa ni veivataki vavinaka. Siviraki. Me rawa ni mai taucoko kina na veiqaravi vaka. Donu. Vica kaloko tekivu, se? 9 ki na yakavi, 3 beka na kaloko. Right. Sa na vakacavari kina na interview ni Siga Vakarauwai sara ga qo. Donu vakavinaka. Na makaya na Viti FM, 231 Waimanu Road. Right. Bulabula marama tau. Ia. Qai banibani. Banibani na. Lesu mai Yasavara, talota mada na nomu lesu. Ia, o lesu mai Yasavara. Muri ni mai qori na Kings Road, keitou mai Niu Iba. Qara vakadina na koro. Vaka ga au raica tu na mawe ni yava ni lori ni, okay, ni veitamaliaki tiko i Korovou. Gole yani, pasa ni vaqori o Kings Road. Sa qai QVS balebale tau sa. Kele mada i Korovou, right. Voli vica na madrai, lai drop tu i Malabi. Right. Me katalau tu na mataka ya. Io. Oti ya, qai veisau ga. Sobu ga na madrai, vodo mai na tavioka. Sa dina, vodo sara vaya? Vakadua. Vodo sara vaya, caviri tale ga o taka tavioka. Sa dina. Kena balebale qai yaco mai ke sa loa. Sega i. Oi. Dua tani na ka ya e dua duidui kina na tavioka ni Malabi, right. Right. Io. E sega vakadua ni rawa ni loa. Right. E sega ni rawa ni loa, e loa. Tu na ka, ko ni siga mai ka sa dua tani sara ga, e, no. Oh, e yaco ga yani, dua na ka na mosi ni ulu. I Lautoka, se Ranji? I Ba mada. Oh, i Ba, okay. Matai ni siga i Ba, Siga Vakarauwai i Ba. Keitou qai pasi yani o Tavua. Sa vakilai sara ga ni sa dua tani na, right, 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 na ituvaki ni yago, io. Right. Na noqu qavokavoka. Oti, keitou lai veiqaravi. Veiqaravi tu ena dela ni voraki. Ei! Sa raica ya mo. Sega, na baleta na katakata vili cake. O ira ya, vaka ga na veiyabaki tu vua na katakata ni siga. Ei. O vaqo. E normal tu. Ei, o ni tu baleta sara ga vua, io. Na sara tu ga vei ira. Vitamin H. Right, yeah. Oti keitou mai moce na hotel i Radisson i Nadi. Right. Keitou veiqaravi tale i Nadi, Main Street. Sega. Oi. A tavioka tu ga loma ni lori, me ka. Va, io. Qori. Oti sa qai keitou veiqaravi tale i Sigatabu na Main Street. Sa qai gole mai. Au gole tale ga i Malabi na siga. Na siga Lotu ni Vakaraubuka. Cici cake na sotoka. Qori. Ni 670, o koya veivanua kece me qaravi kina. Yawa. Lai on tale tu ga i Korovou. Sa dina. Cici Korovou ya, dua na cici cake vaya na sotoka. Au pasitaki Malabi, au nanumi kemuni sara ga. Isa. Sa, isa, ono, sa sini macala o ratou na. Baleta ni vanua ya, ko mini susu mai kina, e? Io, dina. O raica sara tu kena na weni yavamuni. Mosquito. Mosquito. Mosquito i colo. Mosquito ni liu. Vale ni liu. Vakabula tiko yani na koro vakaturaga o Malabi, vata kei na koro vakaturaga o Nasotoka. Nasotoka, vale ni liu. Dua na tikotiko vagalala tiko cake vaqo i Delana. Na vanua ya au kauta kina na job ya na siga Vakaraubuka na macawa sa oti. Mai Navua, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, vakabibi tiko vei dua na wekada toqo, oqo na au lai veiqaravi tu ni siga Vakarauwai mai Navua. Vei Pravin Singh, o Baba. E sa qori. Io, keitou veivinakati sara qori. Turaga ni Lobau mai Navua, right. Tukuna o koya, au se vakadua dau calata na mataka lailai, na veiyakavi, na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu. O vakabula tu, yaca kilai levu mai Yasayasa o cei? O Baba. Baba, bula vinaka Baba. Right. O Pravin Singh mai Lobau kei na vuvale mai Lobau. Kila ko na turaga ko dau cabacabaraki, o Buya. Io. Qori Rau Viti. O, o cei? O Bui. Ko cabacabaraki va. Qori sara ga. Rau Viti sara ga qori kei Baba. Io, matai sara ga o koya na vosa vaka. O, vakadua. Matai Yasayasa mai ka. Right. Vinaka vakalevu sara Pravin Singh, o Baba. Vinaka vakalevu sara veitokani voli mai ena yakavi nikua. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas celebrating 90 years. Na Dredre Ga Mo Cegu era veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Donu vuna. Ena itokani dau ni veiqaravi. E, Mika Qalubula. Qo dei me sika kaya. Totoka na nomuni kote. Io, vakadua, katakata, e? Katakata vinaka tiko na kote, e? Io. Sa dina, sa qiri sara. Siga, au sa qiri sara. Ni vakaboniboni toka. Io, qo e vuvuce toka. Sa dina. Siga Vakarauwai. Right, mai. Oti ga na noqu lai veiqaravi mai Navua, ratou takoso yani o ratou tinai Mo. Taro sara mo tinai Mo, o ratou na gone. O ratou tu ni vale. Right. Sa ratou veimosi sara ga, tukuna sara ga o ratou na rau na vugoqu. O Mo kei Lia, ei. Mo moce, mo moce, kerekere, qiriti iratou i vale me ratou lako mai. Right. Oti ya mani ratou gole sobu yani. Gole sobu yani, keitou lai Siga Vakarauwai, Siga Tabu na noa. Right. Sa oti beka na 6. A voleka na 7 keitou sa qai biubiu mai Navua na ilakolako. Ke dua na tovuto levu ka sa tu mai qo, mai na itonitoni, na itata. Na tovuto levu tina. Sa volai tu ga kina na dui yaca. Na yaca kece au raica i kasi ni dodonu sa kila qo lakolako beka qori sa na yaca ga sa volai tu kina. Right, right. Mikaele. De? E, dua tu kina, dua na ka na nodra lako na lai sarasara, qai tu noqu talevoni. Right. Meu lai tabaka. Right. Au biuta tu na Viti FM Facebook page, me da bau raica ni sa kasa tu na tovuto levu qo. Sa dina. Mai na baravia mai na itonitoni. Kei na itata. Ia, vakabula tu yani vei noqu vasu Silvinosi na ulumatua. Bula vasu. Ena vanua o Indonesia. Right, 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 right. Ena siga nikua, vakabauta ni 1 tiko na kaloko. Oh. 1 na kaloko? Tou sema tiko mai o koya, kedatou 6 tiko na 6 na kaloko, ratou 1 na kaloko tiko mai Sadua ya. Right. Vakanuinui vinaka levu. Ena vuku ni qaravi tavi vakavuli, qaravi toka mai Indonesia. Donu vakavinaka. Ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tiko yani vei tamai Vau, oya na tikotiko mai na mau qo na taukei ni hani. Dau caka hani o luvequ qo. Turaga balavu duadua, o koya Lox, koya Siduladi. Taraga na polo. Ko mataqali qo ra lani tu na vale tabarua. O koya kevaka me kalami vaqo, karua ni dua na hump. Vakabula tiko yani vei tamai Vau, talanoa o koya, ni sa dau talanoa o koya. Ni o koya dau talanoa, dau bera tu na nona vakasama. Io. Totolo mo ratou na vuaka, na kukuni vakata. Ko ratou qai rai siro, ko ratou qai rai labe. Vakabula tiko yani. E, vakasamataka na balavu ya kevaka e sereka na nona ivava. Io. Raica na vavaga ni Ezekiel, totoka sara ga. Vakabula tiko yani vei tamai Vau, vinaka vakalevu sara. Father Papila, mai Natovi, na koro Natovi, mai Natovi, mai veiqaravi tu na noa ena koro. Right. Vakabula tiko yani vei turaga matua tabu, vinaka vakalevu sara. Na dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Vakabula tale toka yani vei tamai Navi Smugglers, kalougata tiko na vuku ni veitokani mai na koro ena yakavi vinaka nikua. Vata kei na vei ratou na boys ni timi ni Waimaro. Ratou sa gole tale tiko i Niusiladi ena vuku ni veiqaravi ena mua ni yabaki oqo. Caka tu na nomu ivakamacala o iko, ena sega tale ni dua ena sivita me vaka na vanua o susu kina. Right, donu vinaka. O na kila vinaka. Right. Na cabe ni siga, na kena laki dromu, na veika kece, kena abaca ni bula i loma ya. Donu vinaka. O na kila vinaka. Dina. Ratou mai bati ni matasawa, o ratou dau kena dau sara ena siwa. Ni ratou susu kina, e lutu kina na ratou vicovico. Lako tu na matasawa so yaqona, ratou lako tu yani so na matailawalawa. Ra sa lako sara lai kitaka tu na grog. Right. Oti a sa caka tu na talanoa. Sa caka tu na veisivi talanoa oqo. A mataqali siwa cava tu qori? Keitou ni keitou sa siwa duatani. Bera mada ga ni o siwa vaqo, kasivita mada ga se sega na baca. Kasivita liga. Kasivita liga na misisi. Sega ni o tara vaqo. O tara vaqo, kasivita liga. Break start. Kasivita ga, io, kasivita ga vaqo na, kasi bera mada ni biu na baca. O viritaka vaqo sa yavi. E a gona na mataqali siwa, ni ra kena dau. Era kila. Ni tu ga ni vaqo i vanua, o raica vaqo sa raica na vatu, sa kila e vica na ika tu i loma. Qoroqoro tu na kena vo. E dina. Io, e dina. Mo rogoca ga qo. Qo. O bu dua tu qo. Qori vagalugalu tu. Koya na mataqali sua. Ko ika tale ga. A? Ika tale ga. Ika tale ga, vari, vari. A, rau tu vaqo, tu vaqo koya. A mai tukuna tale ko io, vaka na kevita na kona baleta na muli sua. A, oi, na sua ko ni veibu, e dua tale kena mataqali. O koya ni sua tu bubu. Io. Sua tu vaqo sa bera ni o yavia mai. Right. Me sa qai toki ga, me mai katia na vale na mata ni sua na ika. Sa ra ni tukuna vei iko. Se dre tu ga mai, se bera ni lori na ika. A ogo. Sa dina? Mai vana kena bi ga. Io. Sa. A damu. Qai kati ga mai sa kila o koya na ika cava kati ga mai ya. Turaga ni koro. Kamatia. Kemu qori, kemu. A dreve, dreve. A mai mataqali ika. Qori, a saqa. A mai mataqali ika sa lako mai. Sa kila tu, sa ratou vakarau tu, a mada sa ratou rai. Ratou sa qoroqoro tu. Io, dua na turaga tale ni Wainunu. Ravi tani mo koya, vasu yani. Vei ratou i via ni cake, a. A mani mai dadabe toka sara o koya, vagaga. A sega ni bera sara mo ratou na lewe ni vuvale. Io, waku. Dua mada mai na ka ni koloni. Right. Wainunu ko i koloni radu, e. Dua mada mai na ka ni koloni, sega, keitou kevaka keitou italanoa. Ena talanoa ga na vanua ga keitou tu kina. Qo turaga ni Cogea. Koya toka ga vaqo i Cogea. Vaka me toka e, wala tale ga vei Tui, ruarua, vei kau, levu na gauna vakayagataka ruarua, e tu vei Dogo. A tara sara mai o koya, au kevaka au talanoa, au na talanoa ga na vanua au susu mai kina. Au na talanoa, io, sega ni talanoa, sega, sega ni talanoa. Sega. Talanoa mada mai, talanoa ni dalo na vasasa. Mai Wainunu. Right, right. Io, a lako mai. Io. Bu. A tara tiko me sa talanoa o Mioqo. A sega ni bera sara o koya, mai dua na ka na binibini vuaka sa tu qo mai vei keitou. Correct. Na vakasasa tu i ka, veisiga. Meu lako yani katoa mai. Kei na, keimami se ka lalai, me sa tubu mai, me sa sulaka ga mai, vakasasa, vakasasa, vakasasa. Right. Sa experience, me vaka ga oqo kemudou, dou yave mai na ika. Right. Dou sa rawa ni tukuna na ika cava oqo. Na mataka se bera ni laurai. Right. Ena nodra iwalewale ga ni dre. Right. Sa kila tu ga o koya. Se bera sara mai o keitou. Io. Na kaukauwa ni vakasasa tu qo mai Wainunu. Io. Raica ga na mawe ni vuaka. Kavu laloa. Ka damu. Oi. O se raica wale ga na mawena, o se bera ni raica tu ga na. Mo raica wale ga na mawena. Raica ga na mawena. Io. Raica ga na mawena. Kavu la damu. Kavu laloa. Ka loa. A raica mo bubena ko sa qai talo. Io. Sega, sa biuti au. A se bera mo ka vuaku. Io. Au kerekere, ko na cala i lomalagi. Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, vinaka vakalevu sara na sema voli mai. Nuitaki ni marautaki tu na noda veidredrevaki, vakabibi ni mua ni macawa tu, ni mataka na Diwali. Right. Vei kemudrau na veiwekani ni bera ya, da vakavinavinaka tale vei Punjas, celebrating 90 years. Diwali, levu na veika era vakayagataka o ira na wekada na vasu, ena kena marautaki na Festival of Lights. E product ni Punjas. Ka taucoko e vakarautaka o Punjas, na waiwai, na falawa, na bisikete, na vakayagataki ni siga ni mataka. Sa vakanuinui vinaka oti yani. Lakari, na ka taucoko era na bulia. Ena volau taucoko nei Punjas. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara na wekada. Io. So tale ga vei keda na iTaukei, veisemati voleka tiko vata kei ira na wekada. Right. Na vakabauta vaka Hinduism. Right. Ena kena qaravi tiko na soqo levu ni Diwali Festival of Light. Ra marautaka o ira na rarama ena noda vuravura. So qo me sa dola mai na katuba. Donu. Era sureti beka. Right. Dou gole mai, e so vei ira na wekada era marautaka tu qo na Diwali. Right. Ena sega ni ra marautaka tu na yabaki qo. Dua beka nodra lewe ni vuvale me kacivi. Dina sara. Koya gona era na sega tu kina ni ra marautaka, vakaloloku kina. Right, io. Io, vei keda na iTaukei, sa dau yaco tu vakaoso mai na veiyabaki. Dina sara. Bibi na noda dau rokovi ira tale ga ni ra marautaka na nodra soqo. Right. So vei keda sa lako tu yani vaka ga da lesu tu mai na veisui. Io. Na vo kete, na bese, ni levu kauta ni kena mai tavi kina switch. Io. E? Ke sa sega ni sureti, keitou, ka na switch ni ko na sese. Right. E vacava o keitou. Na marautaka tu vaya, sa sega ni ka na oti. Toso. Suka mai, toso. Donu vakavinaka. Kakua ni tu vaqo, mo va tu nomu yalo kaukaua, va musuraka tu na kadrala. Right. Ko vaqo talanoataka o tua, ko dua na gauna ya. Ko vakacabotetaki Qaibitu. Sa oti mai na veimataqali ko na ka ceu. Ko seven shot na 24 shot. A ra vanavana vaqo, lako mai o koya sa tukuna vei ira, sa vasaga toka na la gone qo na luve i Naqasi. Vaveisureti. A lako mai vaqo ratou vasaga toka na ratou na Dakaimitu. One shot. Oti a qai rubilaka o, qai rubilaka o tua. Io. E lako na ko via na kati na ko me lai vakavulici iratou, e. Io. Ratou qai kidacala ratou sa ra boica na boi corocoro. Qo gona ni sa kacabote mai ko na kariji, tara na vuti ni matana. Ya, vica na ka qarauni keda, Jackie. Na qarauni kina. Donu vinaka. Qarauna na vanua iko vakacabotetaki rokete kina, so na gauna e bati ni gaunisala se cava, so na gauna era kitakita cala, lade tu gaunisala, cima lori coqa. Right. Bibi kina na noda qaqarauni ena vu ni veika eso da marautaka. Right. Ena Diwali. Diwali qo. Donu vakavinaka. Vakayagataka kina na kena vakayagataki na cava na rokete, e? Right. Meda qarauni ira sara vakavinaka na luveda. Dina sara. Vakatala kina vuqa era dau taubale gaunisala, e? Right. Aunty, kere sweets, e? Qori, qori, qori. Kevaka sa sega ni solia sweets, yalo vinaka tiko, e? Toso sara tiko. Io, kua ni yalo kaukauwa. Sa sega ni solia aunty, toso vei dua na anta. Sega tiko vale ni liu, e? Anta. O, no sa baci boliboli tu na rokete na nodratou na gone mai Vugalei. Sega. A? Sega. Na siga sa tukuna vei au o dua vei iratou na noqu luvequ. Io. Na iko lomalomo vakaca. Baleta? Baleta niu dau rerevaka qo me ra vakayagataka, au rerevaka me ratou cakava tiko na rokete. Right. Baleta ni kila, vakabibi ni ratou se gone, e? Nona livi qo. Nona livi qo, io, qo, sinai na lori. Me kani cava? Ia, qaqarauni vinaka, kevaka da vakayagataka na rokete, io, era na yaco tale ga kina na vakacalaka. Right. Qarauni vinaka na matada, o ira na gone, na isolisoli. Vakabibi ena kena vakayagataki na rokete, kena marautaki tu na Festival of Lights. Happy Diwali vei kemuni taucoko sara na sema voli mai. Ena yakavi vinaka nikua, dua na turaga. Qai o koya lai a mate na nona kuli. O, isa. Ia, a mate. Tobole, isa. Qai nona bete. Io. E dua na ka na kena mosi tiko ena mate na nona kuli. Qai sa nanuma o koya me na qarava o koya na kena me lotutaki, me caka na kena na caka dua na kakana. Mani gole o koya vua na nodratou talatala. I kerekere sara o koya, i talatala. Au kerekere. Au kerekere ni o cakava mai na, e mate noqu kuli. Rawa ni o cakava na lotu ni veibulu vua noqu kuli. A tukuna o talatala, qo na valenilotu. Sega ni dau lotutaki kina na manumanu. Qo e lotutaki ga kina na tamata. O, ia vinaka vakalevu sara talatala. A mani tukuna sara o koya, i talatala, bau kila dua tale na valenilotu i kera ni. Tukuna sara talatala. I ra sobu qori. Gole sobu yani ra. Dua na valenilotu lailai tiko kina. Au kila o ratou rawa ni lotutaka tale ga na manumanu. Io, vinaka vakalevu sara talatala. Iko kila talatala, kevaka ratou na lotutaka na noqu kuli, ratou na ciqoma kevaka mo na solia e dua na milioni na dola. Sega ni bera sara mo talatala. Sa qai tukuna kele Elia. O sega mada ga ni tukuna vei au lotu vaKarisito nomu kuli. Sega ni vinakata na ilavo qori. Cava tale ga i kere na ilavo. Rawa ni resign qo. Nona bonus, na nona ka ni retirement kece. Talatala. O kila ni rawa ni tara o ratou na valenilotu i ra qo na dua na milioni na dola. Sa qai sega ni bera na talatala, waqa na matana. Ei, sa qai tukuna kele Elia. Sega mada ga ni tukuna vei au ni lotu vaKarisito nomu kuli. Tukuna na koya qiri. Qiri. Cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni marautaki tu na noda veitokani, noda veidredrevaki tiko ni se bula, se tu na icegu ni bula, lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vua, rairai vinaka o iko ena yakavi ni Moniti nikua. Namaka tale ena yakavi ni Vukelulu ni macawa mai qo. Happy Diwali, Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Au Mika Qalobula. Elena Domoni. Demesi Kakaya. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.